ada. Ya, tepuk tangan dong untuk penabuh titiang itu luar biasa. Oke. Wah. Wah, bukan su faktor. Padatan nggih, padatan nggih, suksma nggih. Aduh, ramé nih. Tapi titiang polih kebanggaan ngayah ring jagat seni ring Gianyar. Wénten karya pujawali lan Ida Betara napak pertiwi, tan wénten kadi gendingan kadi riki ring Pura Dalem Prajurit Medahan. Tepuk tangan dong untuk Medahan, nggih. Ah, tapi rasanya kurang semangat adik-adik yang sebelah kiri, sing tepuk tangan. Ah, rambang tepuk tangan dingin-dingin nih. Inggih. Pohon kapuk, pohon kedondong, pohon beranga. Tepuk tangan dong untuk kita semua. Nggih. Oh, yang ampun nak tepuk tangan jadi mengenal pada penonton 30 kali lah asal. Ya, diastun niki mengkala. Inggih. Ibu mekel pacang budal, Bu. Woi, wah. Apa sing rumah? Tapi niki titiang polih kebanggaan ngayah niki sangkaning suhun titiang, bapak titiang patut jata, teman lama tahun 2009, sampun saking dumun titiang ketemu, tepuk tangan dong kali pisan untuk patut jata dulu, nggih. Titiang ditelepon kalau ndak salah, dumunan sampun wénten 3 bulan yang lalu, tapi tunggu dulu ada perubahan, gitu. Yang tadi wang tanggal 1 niki malih ditelepon, karena di hari ini titiang polih ngayah niki, Pak, boleh ngayah nah ada Ida Betara napak siti. Yang kuda badot seliran suba mulai langsung titiang mriki. Wau nyampe di depan wénten penyanggra Ida Dané titiang sareng sami, penglingsir sareng sami, taler utamané para penabuh titiang sané ganteng-ganteng dengan senyum sapa yang luar biasa. Itulah senyum kekeluargaan semeton titiang iriki ring Medahan. Tepuk tangan dong, mak pisan untuk Medahan. Wau kita titiang tanya, Pak Jero ring dija titiang berias nggih, gitu. Langsung manten nggih ring belakang panggung irika ring jeroan. Kondén bener tiang negak ampun rauh Ibu PKK sareng kalih, icina tiang kopi, icina tiang jaja. Ternyata jaja iriki ring Medahan ketan-ketan dogén nyangket rasanya. Tunas tiang jaja becik nyangklak di kolongan. Jani kal ngayah ngigel jaja nyangklak kéngkén carané. Kanti seret nyenyen tiang. Tunasan tiang kopi ten nyak macelep. Tunasan tiang téh ten masih macelep. Tunasan tiang Aqua ten masih macelep. Nunas ica titiang irika ring jeroan tunasan titiang jaja bin lelimun luung nyak macelep. Tapi terus terang jaja riki jelék saja kecut-kecut pengah-pengah nyerucut kejang ke tengah. Nah, niki titiang bangganya luar biasa iriki ring Medahan, yadiastun jagat seni yang begitu luar biasa, penabuh luar biasa, sound system dan juga puniki titiang bangga. Punapi mawinan bangga wénten bapak titiang patut tali butut istrinya seorang anggota dewan sané sampun terbukti ngajegang jagat dué utamané iriki ring Medahan Keramas. Tepuk tangan dong, mangkin sareng sami. Yén sampun wénten semeton yang akan menjalan napi malih kayuné, tidak perlu piring tengok kanan dan kiri untuk kelancaran napi malih titiang tanya, jero kelih dué riki wausan, kira-kira patut sama ibu ada ndak kontribusinya dengan pura dalem iriki ring Dalem Prajurit gitu. Beliaunya bilang, "Riki yén ten iwang dari mulainya patut ngantos mangkin sampun 950 juta itu dibantu oleh beliau mencarikan sebuah bantuan yang begitu luar biasa." Tepuk tangan dong, luar biasa. Kéwanten titiang juga tanya wausan ring jero kelih dué, ternyata keliané riki sané ngurusang Pura Dalem Prajurit, buah-buahan saking Arab Saudi. Bapak Wayan Korma. Uli Arab Saudi dadi kelian ini. Takénin tiang Pak Korma, Pak Korma. Pak Korma, kéngkén sih carané bisa nikanga iriki, sané penyungsungé wantah 90, tapi bisa seperti ini. Beliaunya bilang, kalau jadi seorang pemimpin ring Medahan, utamané ring Gianyar, katanya beliau, dua Pak Wayannya dalam patut dan bututnya bilang harus punya prinsip 3O. O yang pertama itu adalah otak, otak itu adalah intelektual. O yang kedua itu adalah otot, otot itu adalah bekerja bersama-sama dengan masyarakat. Tanpa dukungan masyarakat tidak akan mungkin bagi beliau, Ibu Tutnya akan bisa duduk sebagai anggota dewan. Kéwanten katanya harus punya O yang ketiga. O yang ketiga itu adalah ongkos. Ongkos itu sama dengan uang, uang itu sama dengan duit. Duit, doa, usaha, iman, dan takwa. Dengan doa, usaha, iman, dan takwa, niscaya Medan dan Keramas akan lebih maju dan lebih sukses lagi. Tepuk tangan lebih besar. Nih, pasti kan telah waktu ini, Pok, ija nih. Pok, woi. Mbok gedé sawah kuwi. Iya, begitu, Ciri Ayah Irago. Aduh, nih, dilantas ini di Medahan, Pok. Bang, seket, seket Irago, ayah. Tuh. Iya. Aduh. Lemuh, lemuh, berjalan sini, aduh. Bungut sini, gamelan luwung. Nggih, mumpung Ida Dané, Ida Dané titiang iriki Medahan, tumben mangkin ketemu dengan orang seperti ini, seperti ibu yang baju putih mungkin mau buat dokumentasi, silakan, silakan. Adiknya depan juga. Action yang pertama. Action yang kedua. Action yang ketiga. Bagi ibu, bapak, dan adik yang sudah buat foto, élingang bénjang cetak pakai baliho ya, dipasang di ulun carik anggon ngelah balang sangit. Tumbén ngayah, bang seken aké matur miki anggo. Seken, tumbén ngayah. Tawang ci. Oh, makelo sing dén. Hah? Pidan betaén sing ngayah. Sing makelo sing mai-mai. Jadi suksma banget puniki. Ring Ida Dané masyarakat Medahan sané panyungsung mriki. Suksma dalam penabuh sareng sami durusang. Beli, beli yang mulih tuh. Sing kangencang. Apa mulih tuh? Hah? Ini terlalu, kan jadi sing mulih sakit. Ayo ngencang, nggih. Pasti nganan prostat. Apa prostat mulih tuh, mulih. Iya. Semangat penabuh. Suksma penabuh. Pegel sih mandepuk. Ya, gubur ngas naik halus nih gamelan nih. Kira ada dari besar nih. Ih, cek lagi ya ini nah. Iya. Suksma Patut Jatuh bersama Ibu. Tawang ibu nenek ya. Kini ibu nenek Patut Jatuh. Ala-alin ci dija kenen ken. Ini. Ani gelenci mara tuh Pak Ibu tuh wirati. Ah, suksma ring Ibu. Srikandinya Medahan nih. Benjangan napi ya, karya deh, jadi ambil juga. Maksud penabuhnya niki. Gue yakin manonor. Dumugi rahayu, nggih. Astungkara dilancar. Niki Ibu sira niki? Ibu Kades tuh. Kades. Oh, Kades. Kades masa depan tapi. Nggih, suksma banget Bu niki. Niki sampun jam semengan. Betul. Nggih, tapi ida dané titiang, ton titiang sareng sami kantun nonton tan wénten né budal. Suksma niki. Berarti masyarakat mudahan ngajagang melestarikan seni budaya. Kayu nonton. Biasanya jam 5 mangkin masih ada nak balik. Ada apa aja kesuanya pelai minum. Adi bisa rame jadi. Apa makada? Apa makada? Betara koné tedun. Yén sing ida Betara tedun. Tuni mulih konyang nih. Masa, masa. Bani mulih Betara nampak siji mulih. Yén mulih. Adah bisa pegasan alé cuma. Eh, beli, beli. Beli. Benar. Beli, ya. Yén pegat pasti beli, beli. Yén sing beli kawang do beli. Oke. Beli kesan. Tapi kan gini, Pong. Ya. Oh, jadi kan demen ci baru ada orang beli tuh, nyata. Hah? Ada orang beli dia nanti kita. Ah, senyumnya ada. Hai. Tekap itu jadi bibirnya, lah. Kan gigi ini kena, gigi ini kena. Ini, nah, ini. Giginya kena gigi. Ya, cang lah, kurenan kini sing banyakan cuma. Beli yang Cina sih. Sing terus lah bahas. Pasti nak pandir aku, nggih. Ah, sing, oh, sebetul pasek. Pasek. Pandir. Cokodo nih. Oh, berarti berubah dah. Tadi udah di pande. Ini pande ini coklat. Adi sing, adi pande. Pande, pande sugeng ada. Pande sugeng tuh. Pande gedé susu ageng. Eh, tuh, tuh. Adiknya kan malu bisik-bisik, saya ingin juga dikurus seperti temannya yang lain, kita berdua. Ingin kurus ya? Mau kurus ya? Ibu-ibu sebenarnya dia hari ini mudah-mudahan saya ingin kurus, jadi kutut apa nang kurus. Kurus. Pun menikul. Yang mau kurus. Halo. Kayak gitu. Saya kasih tip. Ini caranya. Mambuh tiap hari. Samponya apa? Saya nganggon sampo, sabun, air tidak pakai. Kayak gini mambuh. Mambuh tiap hari. Mambuh tiap hari. Mambuh, mambuh, mam ini mbuh-mbuhin. Itu makan bedik-bedik ada gitu. Oh, berarti sebenarnya kurus. Pangengkal. Nah, ini paling lebih cepat menguruskan badan. Kayak gitu caranya. Minum Sunlight. Adi bisa Sunlight. Adi Sunlight. Ijo hubungannya Sunlight. Sampul Sunlight itu baca. Inggih. Menghilangkan lemak-lemak yang membandel. Yén to minum ke UGD mani bungut sih. Langsung ibu tut ngebo patus semua. Ah! Itu baru gedé irit kan. Adi deh. Irit gedé. Inggih. Sementara lenan tuh dia mau gedé. Wah, ayo sing. Wah. Dia mulih mau pamit ngencah apa ngirit? Adi irit. Itu dari lanang-lanang. Oh. Tuh. Iya, cerit. Cerit. Irit, irit. Irit. Ah, jadi bibir kena ada kan bawa tekap bibirnya. Giginya kena ada. Iya, kerayu jangan sih. Ken. Hari ada waktu, waktu. Ada cepet nih. Oh, cak, nggak ada cepet-cepet baru. Nek, oh, pepet, pepet dikit. Oh, masih? Oh, iya, nggak bener. Ah, berarti 1 jam itu. Dan itu harus budal kan di jam 6 semengan. Ah, di jam 6, penabuhnya boleh juga ke sekolah. Pasti mintuan. Dunia ya. Gua. Oh, dunia. Yang penting jadi kan sih ada. Iya. Yang mana, Kak Yuci? Iya, ini cewek. Yang mana? Hai, cewek. Takut gamang, cik. Eh, jelema, jelema nih, jelema. Kadén gamang, kadén nih. Yang sing mengandung rabies, bom suntik dulu. Hai, cewek. Sakit gigi. Ini aja, hai, cewek. Kadén jangan ngomong sahur, takut ya. Masih takut gitu, tuh takut ini nanti. Ini apa nih? Oke, yang mana? Hai, cewek. Oh, sing ada bani. Sing ada nyak nih. Ya. Wih, bocor nih. Dia rayu dah nak. Tapi kan, hah? Dia nak ke rayu nah, ketika yang cara baju biru itu kan mengena cara marah orang. Iya, kalau senyum pasti giginya kelihatan ya. Betul. Ada gingsulnya di kanan, ada artinya tuh. Iya, dan lo gingsul di kanan, penyayang akan keluarga. Tepuk tangan, penyayang akan keluarga yang gingsul di kanan. Kalau wanita gingsulnya di kiri. Penyayang akan anaknya. Tepuk tangan yang gingsul di kiri, penyayang anak. Ya. Kalau ada cewek, gingsul kanan, kiri, depan, belakang, lu mau kurenan tuh. Yén ada nak lo gingsul kanan, kiri, muka, belakang, desan juang. Iya. Celuluk kadang itu. Si bos ngai-ngai udah kunci ini. Mana gingsul gue? Tapi yang nak lo lihat dari cara berpakaian, pakaiannya tolih. Apa nih? Bukan baju, bukan kamen, bukan celana, tapi BH-né tolih warna BH. Oh, jangan oleh BH. Wah, ibu langsung. Baru-baru. Warna BH ciri karakter seorang wanita. Karakter wanita warna BH. Kalau wanita sering pakai warna BH merah, itu artinya wanita yang pemberani, berani bertanggung jawab akan keluarga. Pasti sing ada warna merah. Bertanggung jawab tuh. Pasti kurang bapaknya saya ngomong. Warna pink. Itu artinya wanita yang romantis. Sing ada nganggon pink, lianan selem coklat putih. Yén ada BH-nya warna kuning. Nah. Ayo, hati-hati, hati-hati. Oke. Patuh cara lampu traffic light. Yén ada nang lo nganggon BH warna kuning, biasanya demen selingkuh. Langsung baru semeton di Medan dan ada nganggon BH kuning pasti selingkuh. Yén ada BH-nya selem, itu kuat menjalankan bahtera rumah tangga. Iya. Nah, sih. Yén ada BH-nya warna hijau. Yén hijau melek tuh. Hijau tadi. Yén ada BH-nya warna putih. Harus hati-hati, biasanya kadewa-dewan bakal jero mangku bidan. Wih. Betul. Yén ada nak lu, semengan sing ma-BH. Tengai sanja peteng sing ma-BH lu tuh. Dosan juang. Oke. Itu nak lo stres ada. Mesti tai ma-BH tuh juang sih. Yang patut udah nih sing ma-BH lo. Gitu. Ampura udah. Itu mulai bener. Ya mulai seret gitu sing ma-BH kok nyonyo 5 kilo. Yén ada nak lo apa aja warna BH nih, misi bintik-bintik selem, juang ukuran ada. Yén ada nak lo pakai BH apapun warna BH nih berisi bintik-bintik warna hitam, dosan juang. Oke. Tuh nak lo kumel ada nih. Maksudnya? Sing tain ngumbah BH, teman BH. Ci harus ngencot ngaé-ngaé. Saja warna BH itu kan. Tapi kan kéné, Pok. Nah, ini ada dana di tiang sareng sami, niki judul calon larangnya BH, niki. BH. Sih, ukuran BH. Sing cara jani kan, Patut yang disuruh nari, beliaunya kan namanya Patut Jata. Ibunya Ibu Tut Wiranti. Jata itu kelahiran tahun berapa? Tahun 60. Hah? Patut Jarajan. Maksudnya? Tahun 60 lahir, Patut gua gundul sing misi bok juga. Sing gundul? Gua sing misi bok, Patut, Patut. Oh, gitu tuh. Gua Patut batu akik nyalang sih. Baru nengok, wah, mana uli dini Patut ya. Apa nih? Lengar nih. Itu kelahiran lama, halo, halo, lama. Tahun 60, halo, Maya. Dan Jarajan, topok. Topok, bungut mau pepolan, awak enek, topok, ada. Saja. Patut Jata. Jata. Oh, tahun 60 lahir, halo. Pidan almarhum ini pemain mijil itu. Oh. Paman Beruk. Oh, Paman Beruk. Wadah. Halo. Level-level tuh. Yang jadi? Yang jadi ladang-ladang. Ladang-ladang. Tahun macan, tahun 2000. Ini ada deh. Mila putu setia dinanti Mangsiani ya. Oh, dia misi Mangsiani. Mangsi selem, ni nak lo, nak lo selem Mangsiani ya. Udah ganti dah keadaan nih. Udah ganti ada panaknya kalau lebih keren nih. Nih. Padang Wadi ya lo. Itu pidan. Pidan. Oh, tapi ya tawang ci ya biasanya cara jani apapun bisa dibeli anaknya pasti seperti itu. Sekarang dah rumah cangi dang beli mobil Xenia. Oh. Dekat panaknya lo. Ini ada nih. Ni lo putu Xenia Wati. Xenia. Lengkap nomor dua. Dang beli mobil Kijang Innova. Anaknya? Wani. Ini ada nih. I Madé Nova Rianto. Innova. Lengkap nomor telu. Truk beli. Ini ada nih. I Nyoman Diesel Astawa. Diesel. Diesel. Lengkap nomor empat. Tabrakan, tabrakan. Tabrakan. Bosnya Jazz beli. Jazz. Jazz itu ke Jazz baik sih. Sopirnya Perosa. Ada ban tega-tega tuh. Saya misi ban. Hah? Perosa. Perosa. Peror satu. Gara-gara tabrakan ini. Itu kan jani. Itu jani. Benar. Yang bidan bisa ganti ini kenapa? Karena pekerjaan. Pekerjaan tuh. Aja rumah jangan begawe di PLN. PLN. Anaknya alat-alat PLN ada. Perusahaan listrik negara. Benar. Anaknya? I Wayan Kabel. Anak kedua? I Madé Balon. Anak ketiga? I Nyoman Setrum. Anak keempat? Lekat nomor 4 kebakaran rumahnya. Ini ada nih. Ketut konslet itu. PLN. PLN. Lo rumah cini? Lo rumah cini PDAM. PDAM. PDAM itu apa kepanjangannya? Perusahaan Daerah Air Minum. Pas cang di Bangli di gunung, Len. Apa? PDAM. PDAM. Perusahaan Daerah Angin Mekos. Ada perusahaan mekos. Ada angin mekos. Orang jam 12 sampai gunung ngigel buka kerannya jam bojok besuk. Bojok. Malah buka. Anginan tuh. Oh, anginnya kadang jam si bojok. PDAM. PDAM, makanya alat-alat PDAM mana? Yang pertama. Wayan Ledeng. Ané kedua. Madé Kranianto. Ané ketiga. Nyoman Kilometer. Ané keempat. Tuh, sekarang sindén Maya. Maya. Lekad, sindén Maya, kon Maya ko PDAM. Ini ada nih. Lekad nomor 4. Ini ada nih. Ketut Segel. PDAM. Segel. PDAM tuh. Tapi dia sing nyak keren, cara bisa gancang tawang ci. Iya. Kelahiran tahun 2015, anaknya cewek pas bulan purnama, tawang ada. Iya. Ni Luh Putu Intan Purnama Dewi Sari. Pas lantang aja deh. Lantang. Kéweh sang Suratmo nyatet pun bidan. Adi kéweh. Oh iya, siap, siap, siap. Oh, oh. Oh, bawa dia kasih kode ya. Siap. Ah. Bedik saya man leksa dini lima amplop japatutnya. Iya, kayak niki ada aja, nggih. Tapi juga dia di Medan, kan, ya, nggih. Nggih, kari Dalem Puseh Balé Agung, mabian peroras nganten ke kumlesin pucet, nggih. Nah, ya, Bok, kita, Bok, jani ada nih, ci, di nih. Di Medan. Sing satu nih. Orang lagi nyatu, lagi manusia. Iya, memang, iya. Memang. Nggih, ledang semeton niki, Pak. Kita kesan boleh kalah, nggih. Ampura niki. Tiang dan jemol padahal mudah ya. Aduh, nih, dini. Di Kediri Raja. Ngiring kadi sepemargan dané Gusti Patih. Tuh saja. Pidadua gumi becik gumi ini makejang sangkaning pangrestan. Iya ni I Walu Nateng Tirah. Oh. Kami lantang ring dané Gusti Patih. Jalan jadi. Pang sing kasih. Sarang pejalan. Duh, suba lantas dini dijaku. Bu, arang kepatihané. Ayo, Ratu Gusti Patih lurus-lurus medal palungguh cokor ini wedi tiang parekan duwé pedek tangkil, Ratu. Warnandu. Ri kramanira, ri samipanira, ri sapa milansira, rakri ana mawila. Oh iya, Ratu, lurus, lurus, menang titiang sampun sayaka, ya. Ngrangsuk batin kanang kunang aksaya. Sayuwakti disampun Palungguh Gusti ngrangsuk busana karang kepatihan. Om Karun Natan. Lan sampun ngransukan kebos dasaksara, pancaksara, triaksara, ongkara, matek suksa. Matur. Waluh, marikanang tuntun. Ongkara mantra, ulian dwi aksara, ditu nunggal di angga sariran Idané. Malungguh ring tungtunging. Tansah sida metu dibya taksu, marikanang saripun sira prakaryan. Sayuwakti parabawan Ratu luas kebaos dibya saksu. Tansah rupri sulu. Sang Hyang Déwa Kali. Ri sampun punika nyejer Sang Hyang Tasu luir kadi semurut mengkeb Sang Hyang Baskara Dipati utawi Sang Hyang Surya. Menawa jahana suara nglaut, nglaut mrekanang kuasi. Béh dong, aduh, titiang, titiang, Ratu, parekan duwé bedek tangkil, Ratu. Sayuwakti titiang, Ratu. Rakan ulun makan. Inggih, inggih, titiang, Ratu. Roh, kena yatna, yatna, paingan. Titiang sampun sayaga, Ratu. Sudah, hai. Kénten béncél tu. Béncél. Iya, tu. Wah, iya, kudu anak kena napi. Nggih. Inggih. Pinaka parekan. Nggih. Patut nawang, patut sendiri, patut. Eh, dadi parekan nawang tanda didik. Patut negak didiak. Iya. Nggih, balik bos berangin, balik terus. Ada sandal itu tegaknya. Oke, aduh. Apa? Iya. Wah, kena lem-lem. Risapa ya sira Rakryan. Woi, paman cingakin pamedal gelah ini. Yén minakadiang titiang satmakané ratu, ring dija karahang titiang saé. Lah, ida, anget marikenang tengahing Panawa, ayo siapa? Pamadéning Panawa, Ratu. Iya. Luir kadi Sang Bimasena. Sang Werkudara. Iya, pinaka panengahing. Inggih, déning Pandawa. Ya, Ratu. Inggih, titiang Ratu. Lah, siapa ada cai ini? Kan ada cai ini. Boleh, boleh, boleh. Boleh. Nggih. Boleh. Inggih, inggih. Yang bidan jangan bidan. Titiang mucué niki mata Ratu tenane ketemu. Mangké kantos sat tenang titiang Ratu. Dong goyang golek nenek anu. Ratu sibuk kalau dia indah tenane ketemu sareng titiang. Ah. Apa lu? Leng, leng. Nggih. Ih, sapu bisa sira Ratu. Nggih, ya, Ratu. Cerita kami yang titiang Ratu. Lah, enak itu amet marikanang samudra. Ring samudra segara. Iya, iya. Wadi Sang Hyang Baruna déwaning pasih Palungguh Ratu. Iya, ngayo mikanang. Bro, makin bro jano. Sayuwakti. Sayuwakti, Ratu. Ayo. Ye. Watnu yatnu pengen itu. Lurus, ya. Raya itu. Watnu tali yang udah, udah, marikanang. Lurus titiang sajang. Ngiring, ngiring, Ratu, titiang ngiring, Ratu. Pemargin. Tiosan taduh dana napi mawinan. Satepung pinarengga tanana sisa. Wargita masih ulun kaya. Adi rasa jempungé amak kebang sing ada pelih atur cipangan. Sila kerja ikanang kuat. Ini kerja jagat iriki ring jagat iriki. Mapan hana sang naranata. Kadi tulia kelawan titi, kelawan para jani. Nggih. Ida Anaké Agung becik ring panjak, ledang ring panjak, panjaké mawinan sepati ring. Iya, yén cara pajalan ada titi, pamargi ané mangda ngamolih ada sapunika, Ratu. Yo, yo. Inggih, Ratu. Bener kaya satu, Ratu. Lalu. Inggih. Anu Duka ri hati. Wénten mangkin ngawinang suksekel ring sajeroning nyanan Palungguh Gusti. Ngawinang ana kanang wana, ana wong ngawé rogaten kanang wana. Dados wénten ngaé wong jagat iriki ring Kediri Raja Ratu. Menawa Tuhan wong, menawa kita mau roh siapa? Mirip Paman menawa nyén ta Paman sing manut kadi pikayun Ratu. Sapusira sané ngawinang Ratu. Mapan ulun pinaka Senopati marikanang Kediri Raja. Nah, kabaos Sang Prabu Patih Senopati. Pangitah olih sira Sang Naranata. Wiparaya mancut sira wani ngawe wugatin ikanang kuat. Mangda wénten titah Ida Anaké Agung manané Ratu nyiatin utawi mademang sané ngawinang wuk jagat Kediri sapusira. Wani nyuwun mangké. Nggih. Nggih. Mapan sampun ngawruh siapa wani ngawe wugatin. Wani Ratu sampun uning sané ngawe. Iya, iya. Sira punika Ratu. Sadina mangké. Nggih. Nah, iya. Terus, kami ini dewasa mana, Ratu? Yang mangkin sampun tu. Cik nayang mangga sang sani sinatria. Pemaos patih, patih niku patuh, mangda pateh sekali titah Ida Anaké. Mapan ning ulun, nggih. Anu tetelu keng lari ulun. Tetiga keng lari ulun. Anu ring pawakan ning ulun tetelu. Napi, Ratu? Anu gatin kanang jalan. Badan kulit. Ah, pinaka kebat marikanang wan. Nggih, menika karmani Ratu anggen kebat ring. Anu gatin kanang kali. Wénten tulang. Pinaka penedok marikanang. Oh, penyakit jagat iri kiri Kediri. Wanulah. Wénten gedé. Pinaka sida manyuciang pinaka wong marikanang. Anggen Ratu satmaka penyucian punika tabuh rat. Sayuwakti Ratu. Iya. Lama kanu natang kasepan. Menurut kasepan Ratu, inggih, inggih, terus. Mari, mari, Ratu. Ayo. Adik. Inggih, inggih, Ratu. Saking sampun iriki ring ancaking dirah diraja, Ratu. Ih, sing ada lén. Iki sampun umani walunata, Ratu. Yo. Radio Katong, anu kepah kepuh. Wéh. Eh, ada punya kepuh, Bapak. Puniki ngapit caru ageng kabaos i kepah lawan i kepuh. Di umah ini. Nggih, sayuwakti puniki pinaka wisman sang maraga Raja Desti, Lor. Walunada begitu. Eh, i waluning nadeng dirah, wéh. Wah, itu rengen kenang. I walu jani padingeh amunyin wakin dah. Ana ing ulun iriki. Ana ing macan gading bertanah. Ah, dane Gusti Patih deka mai nyen kadeni macan gading Kediri Raja ne. Macan len lamakan sida. Amancut jiwan mantu sira wali. Sing ja ada len lakar ngematiang mancut jiwa brahmana ini. Rama kanu natang kasepan. Terus, Ratu. Wah, baik. Hyang Banaspati. Nah, né panugrahan Sang Hyang Banaspati pinaka pusaka dané Gusti Patih. Aduh. Lah kena marah.